Bir zamanlar çok uzak bir ormanda Tiddalik adında küçücük bir kurbağa yaşarmış. Tiddalik güneşli havalarda oyun oynamayı çok severmiş. Birkaç arkadaşıyla göl kenarında buluşur, onlarla beraber nilüfer çiçeklerinin üzerinde zıplayıp dururmuş. 8, 9, 10. Beğendim. Beğendim. Bravo Tiddalik. Yine başardın. Kurbağa arkadaşların bu zıplama oyunu onları çok yorarmış. Ve bu yüzden çok susarlarmış. Hadi biraz su içelim. Üç kurbağa arkadaş büyük bir yaprağın üzerinde buluşmuş ve kana kana su içmeye başlamışlar. Tiddalik o kadar hızlı su içiyormuş ki diğer kurbağalar onu uyarmış. Yavaş ol Tiddalik, karnını şişireceksin. Ama çok susadım. Daha da su içmek istiyorum. Bence onu durdurmalıyız. Bir süre sonra suyla karnı kocaman şişen Tiddalik bir anda duruvermiş. Çünkü gölde ağzına dolacak bir damla bile su kalmamış. Az önce burada bir ton su vardı. Nereye gitti? Çünkü hepsini sen içtin Tiddalik. Ne? İyi ama ben sanki hiç su içmemişim gibi hissediyorum. İçe içe gölü kuruttun. Bırak. Hala nasıl su içmek isteyebilirsin ki? Bırak. Bu ormanda başka nerede su bulabilirim? Çabuk söyleyin. Şu dev ağaçların ardında bir dere var. Şşşt. Ay neden söyledin ki? Ya şimdi de dereyi kuruttursa? Bırak. Tiddalik şişkin göbeğiyle zıplaya zıplaya arkadaşlarının yanından ayrılmış. Şaşkın şekilde baka kalan kurbağa arkadaşlar da hemen dev su aygırına haber vermeye gitmişler. O sırada dev su aygırı bir ağacın altında dinlenmekteymiş. Yardımcısı tilki ise hemen önünde nöbetteymiş. Merhaba tilki. Biz dev su aygırıyla acilen konuşmak istiyoruz. Kendisi şu anda derin bir uykuda. Onu uyandırsan iyi olur, çok önemli. Kendisinin uykusundan daha önemli ne söyleyecek olabilirsiniz ki küçük kurbağalar? Uf! Tilki kardeş, hadi acele et. Bırak. Yoksa ne içecek ne de yıkanacak bir damla suyumuz kalmayacak. Bırak. Tilki kurbağanın telaşını görünce dev su aygırını uyandırmış. Su aygırı gözlerini kocaman açmış ve iki kurbağa arkadaşın yanına doğru eğilmiş. Kurbağalar olan biteni anlatmış ve ardından dev su aygırının tepesine zıplayıp Tiddalik'i aramaya koyulmuşlar. Eğer tüm suyumuz biterse bu orman hayvanları için bir felaket olur. O sırada şişkin karınlı Tiddalik bahsedilen dere kenarına varmış. İşte su! Kurbağa Tiddalik'i dere kenarında su içerken gören bir tavşan usulca kenara gelip tam su içecekmiş ki kurbağa onu uyarmış. Hey tavşan kardeş, buradaki bütün su benim. Sen git başka yerden su iç. Ama buralarda başka su yok ki. Göl bile kurumuş kalmış. Kurbağa tavşanın söylediklerini dinlemeden derenin tüm suyunu içmiş, içmiş, bitirmiş.
artık eskisinden daha da kocaman bir karnı varmış. Burada başka nerede su bulabilirim? Tavşan gözlerini şaşkınlıkla kocaman açmış. Ben daha bir yudum alamadan sen derenin suyunu bitirdin ve hala su mu içmek istiyorsun? Evet. Gölü de içtim, dereyi de bitirdim. Tüm suları içeceğim. Tiddalik koca göbeğiyle ormanda su aramaya devam etmiş. Nerede küçücük bir su birikintisi görse diye içip bitirmeye başlamış. Orman sakinleri kuruyan gölü, artık akmayan dereyi görünce çok şaşırmışlar. Ne bir baykuş su bulabilmiş etrafta, ne de bir ceylan. Sonunda dev su aygırı ve küçük kurbağa arkadaşlar dere yatağının kenarında duran üzgün tavşanı görmüşler. Burada suya doymak bilmeyen bir kurbağa gördün mü tavşan kardeş? Evet, evet, şu tarafa gitti. Yağmurla oluşan minik su birikintilerini bile içiyor. Dev su aygırı tüm heybetiyle hızlı hızlı koşarak Tiddalik'in izini sürmüş. Diğer orman hayvanları da peşinden onu takip etmiş. Kurbağa Tiddalik ise bulduğu son su birikintisini tam içmek üzereymiş ki karşısına su aygırı ve susuz kalmış orman sakinleri çıkmış. Tiddalik dur! Ormandaki bütün suları içtin de bize içecek hiç su bırakmadın. Bırak! Gölün ve derenin suyunu geri vermelisin. Kurbağa arkadaşların doğru söylüyor Tiddalik. Benim gibi kocaman bir su aygırının da şu gördüğün küçücük kuşun da suya ihtiyacı var. Hatta bitkilerin, ağaçların, böceklerin bile suya ihtiyacı var. Lütfen, hadi ağzını aç ve karnına doldurduğun suyumuzu geri ver. Orman sakinleri suyla karnı kocaman olmuş Tiddalik'e yalvarsalar da o içtiği suyu geri vermeye niyetli değilmiş. Of, ne yapacağız? Eğer onu güldürebilirsek kendini daha fazla tutamaz ve tüm suyu geri verir. Evet, harika bir fikir. Hem Tiddalik gülmeyi çok sever. Bırak. Tavşan hemen bir şapka bulup başlamış kurbağayı eğlendirmeye. Tiddalik tavşanı komik bulsa da gülmemek için kendini tutmayı başarmış. Bu sefer de panda atılmış ortaya. O kadar komik dans etmeye başlamış ki ormanda herkes gülmeye başlamış ona. Fakat Tiddalik gülmemiş pandanın dansına da. Daha sonra minik sincap hızlıca bir resim çizmeye başlamış. Orman sakinleri merakla beklemeye başlamış. Sincap yaptığı resmi gösterdiğinde herkes kahkaha ile gülmüş. Ama bir Tiddalik gülmemiş. Sonunda dev su aygırı güldürmek için değil, sinirle fırlamış ortaya. İşte şimdi çok sinirlendim Tiddalik. Dev su aygırı kocaman cüssesiyle başlamış sinirli sinirli tıpkı bir kurbağa gibi zıplamaya, homurdanmaya. Tüm hayvanlar gülüyor çünkü su aygırı ne yapsa komik duruyormuş aslında. Nihayet kurbağa Tiddalik de dayanamayıp diğerleri gibi gülmeye başlamış su aygırına. Ağzı açıldığı gibi içtiği tüm sular da fışkırmış her tarafa. Göl eski haline dönmüş. Dere yeniden akmaya başlamış. Hatta küçük su birikintileri bile yerli yerine dolmuş sonunda. Tiddalik güldükçe karnı küçülmüş.
eski sevimli kurbağa haline geri dönmüş. Aferin Tindalik. Bu kadar orman sakinini susuz bırakmadın. Bırak. Kocaman göbeğin de yok artık. Nilüfer yaprakları üzerinde rahatça zıplayabilirsin. Of! Kocaman bir göbeğim olmuştu. Şimdi gerçekten de rahatladım. Bir daha susadığın zaman sadece kendini değil, başkalarını da düşün Tiddalik. Bu ormanda senin kadar diğer herkesin de su içmeye ihtiyacı var. Mesela benim şimdi gidip hemen bir duş almam lazım. Haklısınız arkadaşlar. Orman sakinleri yeniden suya kavuştuğu için çok mutlu olmuşlar. Çünkü su ormanın en değerli parçasıymış.